hi nangmah zong cu Bawipa nih kum sari kum riat si cang atu nai zong kha thlen kan herh cang thleng a duh lomi cu na ti tikah keimah zong kum sari kum riat chungah cun tlawmpal zong cu na van na thleng pa lai i na van tip kho pa ve ko ṭheo la ti ka ti le atu hi ti hi nai tim hrimhrim ruah lo ti khan ka ruah le mah zong hi then na duh lomi ca ma si maw si lo le a Bible na kan kan cawnpiak tawn mi lungkhong hi a ṭha hrim lo timi hi kan chim si hi hi thlarau vei zong ah khan kan ti pah her ko ve lo maw rumro hin maw US lawng ah kan au la timi hi mi hi zei ruangah thla kan pa le nih hin Bible Baptist doctrine si zongah Kawl in an rak lehmi zong ka rak rel bal cun Baptist doctrine zong hi US ka phan hnu zong ka rel bal ve tikah Hallelujah Amen timi hi Baptist doctrine hrim ah a rak um ko mi si Kawl ca zong an ṭialmi ka rak leh bal ka rak rel bal i a um ko mi zei ruangah thah mi hi kan pal vialte nih nan kan kham i atu lawng cio hin zei ruangah thah hi ti nan kan aupi cu cun Laimi hi ngaithiam nan kan hal kan pal nan kan hal awk si ti hi kei cu te khan ka ruah ko cu le makha si ka van han nol tran ta ka lom. Pakhatnak ah Baptist doctrine ah hallelujah um ti tu kha cu si la lo. Zeicahtiah Baptist doctrine ah Pathian bia cu um men lai nain Baptist doctrine ah hallelujah ti nih au lai ti tu cu um lo ti kha zapi theih ding ah mu. Hallelujah ti cu Bawipa thangṭhat u ti si ko cu aw. Si lo maw? Hallelujah ti cu Hebrew holh a si. Lai holh li ahcun Pathian a min thangṭha si ko seh ti si ko cu. Pathian a min thangṭha si ko seh ti cu Lai holh cu kan chim peng ko. Hebrew holh in hallelujah kan ti lo bia khi si. A pha phaya te khin Jesu ro kong chi phe ba se ti kan i chim lo so ka si. Kawl holh i chim le Hebrew holh i chim le Lai holh i chim le Praise be the Lord ti chim le kha khan khoi thla na chim la tiah kei Lai holh in ka chim. Nan nih pawl nih Hebrew holh in hei uar deuh le Hallelujah nan hei ti. Ma cu cu si ko. Ai dannak zeihmanh um lo. Hallelujah. Hi Baptist pawl siangbawi ti ṭha te nan ra le Bawipa min thangṭha si ko seh ti an kan titer ko. Thla kan cam tik zongah Bawipa na min kan in thangṭhat kan ti ko. A sullam cu Hallelujah ti si ko. A cucu Hebrew holh in nan chim lo timi kha cu a ṭia lo. Hebrew holh i chim theng va uar zong kha a herh hlei lo. Hebrew holh cu Hallelujah dah ti lo a dang na thiammi zong um hlei la lo. Khakha ma cucu nan kan titer peng nan chim lo nan kan ti peng Pathian bia phun thlarau bia phun ah don rel cu minung bia si. Baibal ca chungah a ummi minung nih Pathian an thangṭhatnak bia si le cu bia cu Bawipa na min thangṭhat in um ko seh ti kha si ko. Yahweh timi ah khan Hallelujah ti cu ong min thang nan chim tuk ko cang hna le keimah nih va chim zong hau ti lo eh. Ve Hallelujah ti cu na min thangṭha ko seh ti seh le a donghnak i ah ti kha cu Pathian tinak a si ko le a cu cu amah ti ning le bang ah khan ei a rel lomi le a chim lomi nan um sual ah Hallelujah ti a palh ti kha aw. Hallelujah ti kha hmaan deuh la ti kha aw. Cucaah cu kan nih cu ha kha dok kan santer cu. Hebrew holh zong cu a lo ma kha kha. Ha sang tuk mi kha cu mu. Le Hebrew holh in a chimmi nih chim ko u poi lo. Hebrew holh in nan chim rimrim kan in ti bak hna lo hi. Sihmanhsehlaw Hebrew holh hi a chimtu hi Mizo nih Hebrew holh a si ti zong hi a hung kan chim lo. Hallelujah ti un hei ti le kan ti. Siangbawi te nih Hallelujah ti un kan ti lo le kan hei ti lo. Cucu sawhsawh cu si. Le cucaah atu in a chimmi annih te hna pawl zong kan ti ve le kha suma timi tu kha cu kha hna pawl kha kai ti bia si lo. American pastor a cheukhat cu customer oriented kan sinak tu cu a um hrimhrim. Keimah zong ka si ve men ko lai mu. Sihmanhsehlaw hallelujah kong tu ahcun Hebrew holh a chimmi le Lai holh a chimmi lawng kan si le kei he Lai holh in ka.